Roedd modryb ac ewyr Derys Williams yn cael gofal yn ei cartre ac asiantaeth breifat oedd yn gyfrifol am y gofal hwnnw. Dyma ei hanes. Y sefyllfa yn yn hanes ni oedd fod na ewythr a modryb i fi yn derbyn gwasanaeth gofal cartre, a hynny gan bod y ddau ac afiechyd meddwl wedi colli cof ac eisiau gwasanaeth cyson reolaeth dyddiol arnyn nhw. Oedd y profiad yn rhyfedd iawn, nes i wneud cais penodol, hynny yw, ffermwyr wedi ymddeol nhw, heb fod o'i milltir sgwâr, a nes i wneud cais penodol ar gael gofalwyr cyfrwng Cymraeg ar eu cyfer nhw. Cyflawnwyd yr asesiad yn y Gymraeg. Nes i bwysleisio mwy nag unwaith pwy mor anfodol bod y gwasanaeth yn y Gymraeg. Ac wrth gwrs, pan ddoth yn i'r ran, dim na beth oedd yr hanes, ac felly bu hynny'n cymysgu nhw'n waith, y gweud y gwir. Oedd y gwasanaeth ddim yn gyflawn, ac yn fwy na hynny oedd e ddim yn cyrraedd beth oedd anghenion y teulu. Oedd na sefyllfaoedd yn codi lle o'n i'n gweld bod bwyd o'r oergell heb i fwyta, bod bwyd o'r rhewgell lle bydd ddefnyddio. Ac o'n i'n meddwl, wel, pam so hwn yn digwydd? Bod na ddim lawer o ddillad brwnt yn y fasged er enghraifft i'w golchi. Ac felly o'n i'n holi, yn ynti yn ymcwl a holi, hynny yw, beth o'n nhw wedi cael, wrth gwrs, o'n nhw'n cofio. O'n nhw'n cofio llawer, ond beth oedd yn digwydd oedd yn aml iawn. Ac o'n i'n llygtystio hynny, oedd y gofalwyr di Gymraeg gofyn nhw, reit, beth am gael bwyd, yn nhw wedi, na ni wedi cael bwyd. O'n nhw'n cofio pryd yn nhw wedi cael bwyd neu beidio. So felly, oedd y gofalaeth cyson, ac wrth gwrs, bobl diarth oedd y bobl di Gymraeg iddyn nhw, oherwydd o'n nhw ffiliniaethu yn nhw. Wel, yn sicr, ti'r gwasanaeth cyfrwng Cymraeg, a byddai'r person yma wedi cocso nhw. Holi, trafod, huniaethu, hynny yw, bod yn teimlad bod yna adeiladu perthynas glos rhwng gofalwr, gofalwyr a nhw'n dau. Oedd hynny ddim yn digwydd yn sicr, ac oedd hwn, nath hwn arwain ati i fi wneud gwyn swyddogol yn erbyn y sefyllfa, oherwydd oedd y gwasanaeth ddim yn ddilys ac iddyn ddim yn cyflawni yn ôl yr anghenion oedd angen. Mae bobl mewn wahanol sefyllfaoedd, a falle mae'r gofalydd yw'r unig berson maen nhw'n ei weld. Ac os ydyn nhw'n gallu cael y gofalydd na cyfrwng Cymraeg, mae e'n sicr yn tebygu gwerth y gwasanaeth. Ac yn bendant gyda rhywun sydd â dementia, mae'n allweddol bwysig, achos maen nhw'n cyfeirio nôl i'w iaith naturiol, ac hynny sy'n allweddol bwysig i sicrhau gwasanaeth cyflawn. Dwi'n teimlo y ddylai pob un gael y gwasanaeth gorau phosib, a cael gwasanaeth cyfrwng Cymraeg yn y tebygu gwerth at y gwasanaeth mewn sefyllfa bregus iawn.